Qual é pessoal, what's up everybody? This is your nigga JP Pires, monengue xe, porra, tá brincar E hoje nu sa ta bai la pa Merca, nu sa ta viaja na nha Airbus, ok? Nu sa ta bai obi música des jovem artista cabo-verdiano la di Txadinha, ki dja ten mais ou menos 6, 7 anu na Merca, dja ten mais ou menos 5 anu ki e kumesa ta entra studio na Merca e grava se sons. Ma dja ta kantaba desdi antis Kabu Verdi ma djo sabi kual é o ku ta bai bu ten kel tempu di adapta. Se nomi é Lil Maury ok Lil Maury ok credo nigga your name nu ben odja li nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura pamo nos é crazy let's go. Stop Diskulpa-m kela nu ka ten. We ain't got that budget. yeah. Videoclipe fire. Checa qualité, monengue. These folks got to hear this shit song. Txeka karu! Yo, kel-li ki é trap, nigga. É, é, é pa mostra kuzas, kualidadi, finesse, é, design. Uh, txeka óculos ki tene, txeka ropa ki sta bistidu, txeka karu ki sta nel, txeka relógio ki tene, bu ta intende? Dor, nu bai go. I el ta fla, N sta firmi ta bai. Ou seja, el sta ta mostra ma el sta fokadu na se kaminhada ta bai. Skrrr. Tempu poku mas N tra-l pa dedika Un bokadu, tudu N ka meste splika Faze pa bo, faze-s multiplika Nada es ka sabe, ma simé es ta kritika Yeah, Es ses fala papel. mal, mas nada es ka dan Pa nu sta baxu, ningen ka labanta-m No. Gosi es ka txiga, mas tempu ki xina-m Dexa-s pa tras, bai la bran bran. Yo, nton é bazikamenti é kel kuza, yo, N sta na nha hustle, N sta na nha korreria, algen ta kritika senpri, yo, kel é ses papel. Sima bu papel é ser ator prinsipal di bu vida, bu ata bai. Ten bandidu na stória prinsipal di bu vida tanbe, man. I ten haters, i haters kel é ses papel, é hate. Ma un kuza ka pode abala kel otu. Haters ka pode knock bu hustle, ka pode para-u, ka pode fla-u, ya, nigga, bu ka bali, nen nada disu. Nigga, bai, yo, bai. Ta txiga un ténpu ki haters ta bira fans. I alvês bus fans más pértu, inkluzivi amigus, ta bira haters. Nton, kel-la é papel ki ta troka. Nton, ka bu ten medu, nu ata bai. Skrr! Obrigado Deus pa ka falta Yes, Tudo amen! nada prende conforta Na mal ou bem ten força n luta Klaru! Kel bu tene dam motivos ke porta. Ken ki faze vídeo la é crazy, é? Di bon ta da props pa el. Sta. Klaru. Yo, yo, txeka un sena go, txeka un kuza li. Es sta na trap, es sta na un múzika ki es sta bué bazofu, se ropa ta paga nha studu interu, se rilójiu, kel karu la ta kunpra nha kaza i inda ta resta troku pa kunpra más uns dos ô tres kaza, bu sa intende? Má letra ke tene é un letra motivasional. Primeru el ta mostra, yo, pesoas ta kre kai ku bo, pesoas ta kre pô-u pa baxu, má bai. Na poku ô nada, valoriza kel-la, mante umildadi. Si bu ten txeu ô poku, ka inporta, konpartilha. Nton, e tene un letra li motivational, bu sa intende? Un letra di motivason, é un letra di ki é tipu, obi kel múzika li i fla si, Yo! Dinheru ta muda algen mê? Nah, N ka ta kridita ma dinheru ta muda algen. Kel algen já el éra si antis. Si dau kel impreson ma dinheru faze-l bira un motherfucker, nah nigga, el já era un motherfucker antis. Sa intende? I ten kel tipu di artista li ku kel tipu di múzika li ki el e podia daba uma pa bon na kel kuza li. Yo, e tene un karu ki si e pasa e fla si, Ba pa merda! Bu ta intende-l, el sta na puzison di goma, di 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 show off, di mante arroganti, ma no. Na letra e sa ta fla-u, poku o txeu konpartilha, agradese pa kel ki sta, agradese Deus pa kel pa pa nunka ka falta, bu sa intende? Dope! Props la yo. N ten ki ranja un un selu ke pa N da pa kes momentus asi. Ora ki era supostu bu imajina ma nigga sa ta ben show off 100 pur sentu na un son i e faze totalmenti ao kontrariu, e ben motivasional. N ten ki kria un selu pa isu man. Thanks la pa kel dika la. Enquantu puxa, prometi medita Caminha devagar, bai, sem precipita Yes! Pidi só benção, saúde e mais guita Subi numeros, mais deposita Pidi só benção, saúde e mais guita Bensons di Deus, felisidadis, kel kuza la, saúdi pa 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 pode kóre tras di guita i más guita pa bu vive un vida sábi i saudável, kualidadi di vida, bu sa intende? I faze númerus aumenta i dipozita más, kóre tras, ten más. É ka eradu ten abison. Fudidu é ora ki é bira ganansia undi ki bu sta dispostu a piza kualker algen pa bu ten. Moda nalo faze o skrebe sumário Tema di oji des rap ke titlu Versu poezia na kada kapitlu Vida un arti nun senário Sta Bali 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 bro Firmino sta sta Dor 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 impressionan yo kalan boka yo. Bali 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 yo Props props pa Lil Maury E kaba ku el yo E kala e ratxan boka yo Por exemplo, xan dau so un exemplo li sin Ami bu ta pon kel beat di trap li N ta ben ku ego trip N ta ben ku show off Bu ta intende? É, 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 é kel prinsípiu ki bo bu ta imajina. Yo, trap, bu ta kuzê ki N fala na inísiu, trap é kela. Trap é mostra ma bu sta fixi, ma bu sta bazofu i tal, ma é ben ku un letra emosional, é ben ku un letra i motivasional, ki, ki é un tipu di letra ki ta fla si, yo, Ami N ten faze kel mesmu kódigu li, manti umildi, faze kel-li, faze kel-li, faze kel-la, bu ta txiga la. Você entende? Ah, i já agora, N konxe-l désdi putu ki el ta baba igreja djuntu ku mi. Você entende? Nton, é un linha finu ki ta sipara eh, da pa bon ku mostra mo sta dretu. Bu entende? É un linha finu ki ta sipara Kel kuza di anbison i ganánsia é un linha finu ki ta sipara ser un algen fixi ô finji ser un algen fixi. É un linha finu. Kel linha ta txomadu sô intenson. Kal ki é bu intenson ki bu tene pa bu kóre tras di cash? É pa bu umilha tudu algen ô é pa bu faze bo i bu família sta dretu? Intenson. Kal ki é bu intenson ki bo sta ta fla ma bu tene kes kuzas la? É pa bu umilha algen ô pa bu insentiva algen a kóre tras di kel mésmu séna ki bo sta ta kóre? Bu intende? Kal ki é bu intenson óra ki bo bu ta fala di haters? É pa koba-s, pa fla-s ma bo ki ta manda, ma es é bitch ass, kel-li kel-la? Ô é pa fla, Yow, ka inporta kuzê ki nhos ta faze, ami N sta fokadu na di meu. Super top! Lil Maury, yow, props la! Ami N kurti tudu nha props li sin N ten ki kria kel selu pa N da si wass! Você entende? Bali, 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 bali. Nu ta ben fika atentu na el e nu ta uh, traze más múzika del, ok? Pessoal, kel é bu nigga Jay Pires djuntu ku Lil Maury na múzika Sta. E nós nu sta fixe. E bo? Bu sta?